Melodías. Principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. Armonías de mujeres. Armonías de hombres. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo Inversión. era Dios. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Del cielo descendió Jesús el Salvador, pero el mundo no le reconoció. Mujeres. Hombres. Vino él, Mujeres. Hombres. libertad, Mujeres. pero Hombres. no le recibió. Todos, armonía. Unísono. A voces. A los que creen en su nombre son sus hijos, les dio toda autoridad. Hombres. Principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Vienen los contracantos. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era Dios. En el principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo era A voces. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. La palabra Unísono. Entre nosotros, se hizo carne y estuvo entre nosotros, ya que el verbo habitó entre nosotros, y contemplamos su gloria, ya que el verbo habitó entre nosotros, se hizo carne y estuvo entre nosotros, ya que el verbo habitó entre nosotros, y contemplamos su gloria. A voces. ya que el verbo habitó entre nosotros, se hizo carne y estuvo entre nosotros, ya que el verbo habitó entre nosotros, Y contemplamos su gloria. Invertimos. ya que el verbo habitó entre nosotros, se hizo carne y estuvo entre nosotros, ya que el verbo habitó entre nosotros. Y contemplamos su gloria, y aquí está. El poder de Jesús, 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 Él es Rey. Y vimos su gloria, Jesús, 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 Él es Rey. Unísono. contemplamos su gloria, y contemplamos su gloria. Y Al final, armonía. Gloria. Sube de tono. Melodías. principio era el verbo, y el verbo era con Dios, y el verbo Entran era armonías de mujeres. Entran armonías de hombres. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. Invertimos. En el principio era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios. La palabra de Dios.